Itanguriro ikigabane ca cumi na kabiri. Ihamagarwa rya Aburamu. Uhoraho abarira Aburamu ati va mu gihugu canyu no mu muryango wanyu no mu nzu ya so uje mu gihugu nzokwereka. Nanje nzoguhindura ubwoko bukomeye, nzoguha umugisha, izina ryawe ndarigire rurangiranwa, n'abandi baze bagire umugisha ku bwawe. Abazoguhezagira nzobahezagira, kandi uzokuvuma nzomuvuma, kandi muri wewe niho imiryango yose yo mw'isi izoherwa umugisha. Nuko Aburamu aragenda nk'uko Uhoraho amubariye, Loti ajana nawe. Aburamu yari amaze imyaka 75 igihe yava i Harani. Aburamu ajana Sarayi umugore wiwe na Loti umuhungu wabo n'itunga ryabo ryose bari batungiye i Harani, bo n'abantu baronkeyeyo, bavaho ngo baje mu gihugu c'i Kanani, nuko bashika i Kanani nyene. Aburamu adwebera ico gihugu ashika ahantu hitwa i Shekemu ku giti c'umweroni ca More. Ico gihe abanyakanani nibo baba muri ico gihugu. Uhoraho yiyereka Aburamu aramubarira ati uruvyaro rwawe nzoruha iki gihugu. Aca hubaka igicaniro yubakiye Uhoraho amwiyeretse. Arikora avayo aja ku musozi wo ku ruhande rw'iburasirazuba rw'i Beteli, ahashinga amahema. I Beteli hasigara iburengerazuba bwiwe, i Hayi hakaba iburasirazuba bwiwe, naho nyene ahubakira Uhoraho igicaniro, yambaza izina ryiwe. Nuko Aburamu akomeza kugenda aratahira yerekeye i Negebu. Aburamu asuhukira muri Egiputa. Maze inzara itera muri ico gihugu, nuko Aburamu aramanuka aja muri Egiputa ngo asuhukireyo, kuko inzara yari nyinshi muri ico gihugu. Ari hafi gushika muri Egiputa, abarira Sarayi umugore wiwe atumve ndazi ko uri umugore w'igikundiro, nuko abanyegiputa nibakubona bazovuga bati uyo n'umugore wiwe, baheze banyice nawe bakureke. Ndakwinginze uzuvuge kuri mushikanje, kugira ngo ndabwe neza ku bwawe, ubugingo bwanje ubukirishe ivyo uvuze. Nuko Aburamu ashitse muri Egiputa, abanyegiputa babona yuko uwo mugore ari mwiza cane. Abamenyekana ba Farawo bamubonye bamushimira Farawo, nuko uwo mugore ajanwa kwa Farawo. Farawo agirira Aburamu neza kubw'uwo, aharonkera intama n'inka n'indogoba z'amapfizi n'abagurano b'abahungu n'abakobwa n'indogoba zivyara n'ingamiya. Uhoraho ateza Farawo ivyago bihambaye, bona urugo rwiwe amuhora Sarayi muka Aburamu. Maze Farawo ahamagaza Aburamu aramubaza ati ico wankoreye ico niki, ko utambariye ko ari umugore wawe? Niki catumye uvuga ko ari mushikawe, nanje nkamujana nkamugira umugore wanje? Nuko nguyu umugore wawe mujane wigire. Farawo abarira abantu kumuherekeza, bamuherekezanya n'umugore wiwe n'ivyo yari afise vyose.